enggau Perintah Sarawak seruran keran nyediaka sistem pengangkut sungai ke likun enggau lantang ungkup semua rayat nyengkaum komuniti kereja kapal. Ku Sapit Menteri Pengangkut Sarawak, Dato' Henry Harry Jinep, agih belanja diberi perintah ninting taun ngagai Kaunsil Sungai Sarawak, LSS dikena bejalaika pengawa nambah enggau ngintu perengkaguna nyengkaum terminal penumpang, jelah tuang, kereban bantu navigasyen, ngendur sangkai enggau ke bukai. Taja pia ku iya, agi bisi pengguna enggau operator bot pengangkut sungai ke enda ngasika pekara pengelikun. Keadaan ini telah menyebabkan kemalangan sungai terus berlaku dan mengakibatkan kehilangan nyawa dan harta benda yang sepatutnya dapat dielakkan daripada berlaku. Iya bejaku munyi nya rambau program penyedar mensia mayuh ba pengelikun enggau pemeresi sungai di Sundar kena Hari Lima. Nya alai Dato' Henry ngarapka kimpin baka nya ulih nambahka penyedar ngagai semua pengguna pasal pemeresi guna pengelikun diri enggau reta entekira lebuh ngena pengangkut sungai enggau meretika pekara nya tanggung pengawa begulai. Dengan adanya perancangan kempen keselamatan pengangkutan sungai seperti majlis pada pagi ini, aktiviti penguatkuasaan di sungai dan tebingan sungai serta program pendidikan dan kesedaran keselamatan di sungai yang berterusan kepada semua pengguna pengangkutan sungai, saya yakin fungsi utama telah tercapai dengan baik.